Pirthe keplangcheng pen langdam pulote Honghari adhorom henlo nangkeklangcheng pule pudam seta henone. Bangso Karbi Honghari anim kerim mate cho-arkli chophejo atum ansose jakong horang kachelongji aphan pura Karbi Kurusar Chingrum Amei amahang pathekponsi pini arni an abangke ningkan throksi nangplengtanglo. Bangso aning karong pen kedamtang Chiti niphai 16 arni Diphu rongsopi along kedo Govt Boys HS School pathu aklam along ingdeng throksi KKCA amahang kethek arni talonpon. Bangso ahut KKCA amaiphu Dhonsing Teron kacharipon amei along aluhi sarpo aman pen KAAC EM Madhuram Lekthe kachetongdun along Agriculture Board Chairman Monsing Tisso, Karbi Recho Longsing Ronghang pen danglok ke-ongdung atum chetongdun. Ilitum Karbi Honghari atum sitame aphi-ong aphai nang-ongbomsi kenangji. Aphi-ong aphai nangjum-ong abang kali. Lapen ilitum karkli kaphejo ahut abangke hor abang kenangsot puvoiphit seta kurusar atum hor kejun aphai abang pajumhek ra mate hor kejunji pin akurusar anong-e kachepalongdunji aphan abangsi bor-i nangpo pusi manpeng aluhi sarpo Agriculture Board Chairman Mohon Sing Tisso pen ningjepon. Kurusar angbong ta hor kejunji akurusar pusi. Hor kejunji akurusar aphan, itum CEM sir, ilitum Karbi Aron Barim Amei, ningkan risek pen kepato, hongni aphong ahut hor kejunji akurusar atum aphan nong-e pi pajirlo. Halaso nong-e kepi along neli ta penang nong-e pajirdun longlo. Lason athaksi monit abangke ilitum la kurusar do-an chethan chimubomsi kurusar pusitame itum hor abangke ponchek ra. Tangte ke hor unje pin akurusar itum nong-e kelongji aphan halabangsi bangtin abori nangpo. Bangso aphi kachetongdun KKCA aro atum armu nangkachetong ke-ongnei lapen kedo kethak kachepangthir mate discipline atum aphan nong-e sitame pi pajirpon. Bangso aphi KKCA atum keklem kedam aputhak sitame epak lokimo sitame kachetongdun aluhi atum pen ingpupon. Bangso aphi Board Chairman Mohon Sing Tisso pen pherangke athengno kaningjeponthu, Karbi Aron Barim atum sitame nonke kachingrum adim dolo. Lasi kevangji aningkan ahut abangke CEM Ronghang kipu ateng pen KKCA atum aphan sitame lakh 5 atangka KAAC pen pidunpo pusi ningjepon. Ning karong nai ke lahelo. Itum Karbi Honghari atum tame, mate Karbi Aron Barim atum tame, nonke ningkan esek pen kachingrum dolo. Athema ilitum langdam sinang. Pirthe kithip kecheng pen, mate monit monit kithip kecheng pen, danglok non puan tame, kedo thip Karbi kapejo helo, Karbi pirthe along vangbom adhorom ke la non itum Karbi Karbak atum kekroibom adhorom helo. Lasi pini akaprek kaprek adhorom atum ke kachingvai kachingsai do, setame ili Karbi Aron Barim atum ke kachingvai kachingsai di ave, setame non KKCA pen chepati pi ponsi alanglitum non pining an ke ningkan throksi an le tanglo. Lasi alanglitum aphan choro nangji, lason thotsi moning abangke la-an sose ilitum kadokave tame jakong kepidun pen la-an sose anong angtong lo si regi aphan itum bor-idun nang, lapen CEM sir aphan setame phone pen ta nangpudunlo, ningkan esek pen lakh 5 atangka abangke council pen piponpo pusi CEM sir pangdak ponoi pusi hukum nangpilo. Lasi kepangdak pangdak ponlo, moning pen abangke KKCA atum anta lakh 5 atangka pipo. News report, KTV News.